Minam dang tawh teng hi lel lo maw? Na ngaihsut ding uh maw? I ngaihsut pak ding. I ngai ziau le hang kiza pong ei, na ha kitel lo thei a hang. I ngaihsut vat ding khawm le zong i lungsim a lut zaw deuh e na maw? Tua hi cianga na ngaihsun leu cin. Nehemiah le Ezra in pen minam dangte in deih vet lo. A kitengsate zong kikhensak mai maw? Kikhensak ci kei ni na. Tuamomsak. Tuamomsak ahih cianga tua pen man mah i ci diam? Tua le hih Lai Siangtho ah zong, Lai Siangtho mah hi ve tuate maw? Hih Lai Siangtho mah ah zong minam dangte tawh omsak om lel mah e, a hang hihte pen mihoih a i gengen. Ruth cih khong mihoih mate. Tua hi cianga a thupi pen a bang hi ding hiam cih leh, bang hi ding a le? Tua zong thupi mahmah hi maw? Good idea khat hi tuang. Tua le dang e koi. Tua cik, siapa na gen nuam na. Kikup hun ahih teh kikum tek ni mate. A ngai lam bekbek a pan zong kiniamkhiat vai lo deuh sam. Hih tengah lesson khawng Lai Siangtho khawng i sim teh tua ta ding ci-in ah, i lungsim in tua ta ding ci-a vawh khat nei thapai den thei e. Tua pen i kisapna tekin ngaihsun, kei a ding cih dan le tun bang nungak tangval ta ding dan pen i lungsim in tuat pong e maw? Ahi hang nupi papite zong, a kipatna hi zaw dan in ah hih Lai Siangtho lesson a kimu thei. I khentatna hoih lote ci-in ah i lesson in ah Solomon hong genpi pen in ci ni mate. Kei um mawh pongin Solomon zong a tungin kimuang lel hi a um kai ve. Kei zah mipil kumpipa i te ciangcian bangbang cih zo sam ken cia ci khat mate, um mawh hi. In tua ciangah mipil pen i ha, mihau pen i ha, pastor i ha, bangzah takah thunget i hat ta zongin ah tua takah i kipuk thei veve. Solomon in amah, hih ten ka upna hong hoihsak zo tuan ken ci amah a pu a pa khanga mate Pasian teel ci leng maw taktakin. Tua ahih manin ah ama tha na suang kha ai mai tam ci khat maw ngaihsun ing. Tua khit teh, hih lesson ah zong ki-at pai in. A Lai Siangtho mahmah in hua thuhilhkikna sung khawngah kumpite in ah zi la thuah lo ding hi ci khawng mate. Aman tuate na mang lo in tom gen le hang, a zite hangin ah ama hun a kipan ci dia, a tapa hun a kipan a kumpi in kiphel kham in ah nakpi takin ah buaina hong tung in. Hih tengah, a banah zong om in nupa kitenna tawh kisai vive hi pian in tu kalah Ezra le Nehemiah nasepna. Dena Pasian um lo, ahih kei leh upna kibatpih lo, hak ki-ol kibang lote khen mai ding maw cihte pawl mate. Om in, hih a Lai Siangtho amau tangthu a i et teh a zite un hong zuihpih nung ci lo maw, ka i ciah khen a kul dan mah hi tua ka lesson a en leng maw. Hong zuihpih nung ci le bel a zia khat om tua ke. Hong zuihpih nung kuaman ci lo ahih cianga khen kul ta. Ana phial ma zat ko amau i bai-ah hih Nehemiah te Ezra te pen kumpi khat mai khawk uk ci ni in maw. Rome ten a leitung a uk laitak hi in ah tua sung a uk ding a tavuan a piak ahih cianga mate, kumpi ana zong nei, biakna power zong mate a nei hi in ah tua banah na a sem hi. Tua ahih manin ah hih tengah a zite un hong zuihpih mah nung ci le bel tampi tak vai ol ding hi. Ina hih tengah kei gen nop ina dena gen mah bang Solomon kumpipa nangawn mate a tungah kimuang kha ding napi in a nung ciang hong puk veve. Tua mah ei zong mate khangno makai hi a mate nungzui hi ta zongin ah kipuk thei hi. Tua manin ah i lesson zong gen in ah Topa tawh i upna hat penpen laitak nangawn i ki-atna a tawm leh kipuk thei hi cih maw. Tua khit teh, nidang khawng a ka muh ngei ka sim ngei zel pen thunget khempeuh kingah pahpah lo thei ahih manin ah khangno laite note thungetna tawh i pan sawm luat leh ka kiten khit uh ciang damdamin hih lel ning i cih leh tua pen khialhna lianpi tung thei hi. Mate kisik, kibawlpha thei lo kisikna lianpi suah thei ahih manin ah thunget khempeuh kingah lo ahih teh mate ngahsate hi leng ol zaw pen dingin ah gen nuam ing ei. Hoih mahmah ei maw. Hih teng amau i buaina pen a pi ah, ina Boaz in zong Moab mi Ruth la hi ci maw. Tuate Moses in Midian-te Zipporah, tua pen bang hanga hihte phamawh lo hiam cih leh amau buaina pen minam hi se lo mate. Minam le bang hia nungkal khat a i sin ahi tam maw, tua kong gen kong dawnna khat om ve. Amau i buaina pen minam deidan cih bang hi kei. Ina Pasian tawh kinaina lam hi zaw ahih cianga, kha lam hi zaw ahih cianga, tua hanga hih pen Pasian um lote a teel nuam lo hi zaw. Ina Solomon in zong Pasian a um lote a teelna maw. Tuate hih tengah hih a minam hi lo. Tuate hih tengah Moses ta zong, Boaz ta zong mate, Boaz tuate ina Pasian minam ahi kei zong gen a, tun bang na ut uh leh zong Sente hi ding ina, ei Pasian biak khong phamawh kei tuak mate hih dan ah. Cihnopna hih tengah bel Israel mi ahi lo, minam dang, milim bia, minam kibang lo te ci nuam ahi ve. A hangah tuhun ciang en lehang minam dang lo phamawh kei na hang, Mangkangte hi phial zong ina i upna kibang hileh cih dan a gen nuam Lai Siangtho sungah maw, tua dan hi zaw hi. In, mikang khong mate, a kangte khong na deuh leh zong phamawh tuak kei a hang, upna kibatpih ding cih dan maw, tua dan. Ina, ci ni na hih tengah Flame of the Wrath a ci laibu ah M. Davidson in a anna, Eden ah Pasian in hong gelsak kitenna pen ci, kha lam le thudang tuamtuamte ah hong panpih ding hi ci. Tuna kitenna pen ina a masa ina i kha lam ah hong huh thei ding, kikhop cianga hong kham lo ding le hong panpih thei ding ci maw. A masa hong huh ding, gentehna in kikhop cianga Lai Siangtho bu i tawi le i labu hong tawisak ding, gentehna maw, hong huh ding. Tua ahi kei phial le zong hong dal lo ding ciang maw, hong langpan lo ding ciang, tua ciang thupi hi. Saupi tak kong huamsak in, a langpan lo ding ciang, tua khit ciang bel ai sun nawn dah ni aw. In, a taktak a gelna pen hong huh ding, tua lo a nasep ciang hong huh ding, tua pen nambat khat, tua khit ciang hong langpan lo ding. Tua ciang hi na, tente kikum kik lai ni na. Paisuk lai ni a banah. Tente kikum kik ni na, Ezra thukkikna cihna. Hih Ezra thukkikna kikhen nuam lo hi ci maw? Kikhen nuam lo ci. Hih Ezra in pen a ngaihsut thu nak kan mahmah tuak ei maw hiah. Ezra in ah bang hanga hih Babylon gama sala kiom hiam cih khong kan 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 ai ve, kan kan cianga hih sala a omna uh pen milim bia minamte tawh kiten zauna hang a thulianpi pen hi cia mukhia ai ve. Bang hanga hih za genthei a mi khutnuai a kiom a sala kiom mawk hiam cih a ngaihsut cianga milim biate, Pasian um lote a kitenpih man uh cih pen Ezra in mukhia hi. Tua hinah tua takah mi mawkmawkte bek hi lo inah i mipi makai in khalam makaite mate, khalam makaite le siampite nangawn zong tua tengah mawhbang uh hi ci mawk ahi ve. Tun hih nautangte a kiteng, milim biate tawh kiteng le zong, a kiten le zong tua pen thu khat lai, a hang a dik tuan kei maw? A hang a makai lam, kha lama makaite le ulian siampite nangawn tua tengah mawhbang ci lai cianga a vek ua semang cihna ve, a dik khat zom lo maw? Inah tua teng pana i a mawhna un van dong a ban ahih cianga amau hak zo lo, hak ngam lo, van en ngam lo, maisan hi a cihna pen a vekpi uh a mawhmang tua hang hi maw? Tua hanga Ezra pen a vaisah mahmah hi ci ve. Vaisah mah, lungkham mahmah inah tua pana Ezra in thukkikna Pasian a upna tawh a kilehbulhte kitenna hangin tuate in tate tung huzap nei lo ding hi cih peuhmah pen hi thei lo ahih lam hong phawk uh hi ci hi. Hina i gensa mah banga maw, Pasian um lote tawh kiteng le hang huzap zo ni i cih phial zongin a huzapsate hoih zaw mate. Tua banah i huzap zo kei leh a tate nangawn tungah pen tua mawhna hong om thei. Tua buaina om thei. Tua tate bek hi lo inah, dena gen mah bang Solomon zong amah nangawn zong hong buaisak lai. Tua hinah tua pen tua hangah a vek khempeuh a buaina a omna pen tua milim biate tawh kitenna hi ci. Tua tengah Ezra lian 9 neu 2na ah dena i sim maw, mi khempeuh uliante nangawn a mawhna uh hi a tomin tua teng hinah, tua khitteh Ezra nasepna en suk zazan ne maw. Ezra i nasepna, Ezra in pen a mipi bupun a zi khempeuh kiphiatsak ding cih thukim uh, thukim ta uh hi ci maw. Ezra lian 10 neu 15 sungah a tu lam bang hileh a siyung ciang, siyung a paipai ciang uh ahi ding ahi ve. Ezra le Nehemiah te maw. Ezra lian 10 neu 15 sungah thukim ta uh na, tua sungah a ciapteh pasal li lo ngal mate, pasal li lo ngal pen a zi teng uh phiatsak ding cih thukim uh hi ci ahi ve. Tua hong thukim uh inah kha thum sungah a zi khempeuh ciahsak ding cih pen thukim inah, tua pan inah pasal 113 inah namdang zi teng pen phiatsak uh hi ci. Namdang zi teng pen phiatsak inah, pawlkhatte bang ta zong nei khin hi ci. Zi bek hi lo inah innkuan bang na hi ta. Nupa bek hi lo innkuan bang hi inah, tua lakah a ta nei khinte zong a tate pen le a zi pen tua a pasalte inah vak. A zite uh a nuten ciah ahi hanga amau galvak dan ahi tua maw. Tua pen amau i tua hun la ngeina bang hi ci ve. Amau i ngeina dan khat. A zite uh a ciah hanga amau vak, a tate uh zong vak hi ci. Tua banga Ezra in a khen hang inah, a tuamom hang unah kikhen cih pen hi lo inah tuamom mate. Tuamom hang unah tua pen pawlkhatte a zi a bel kik om hi ci lailai ve. Zi bel kik, pawlkhatte inah milim bia zi mah lak ding hong ngaihsun zel, hong kipan zelzel hi ci. Tua bang om hi ci. Tua tengah bang, hih tengah Pasian kiang na ki-ap na a thanem ciangin bang piang zel hiam, tuate tung panin bang pilna peuh na ngah zel hiam ci. Tuna hih tengah amau pen thanem ci ni a tunga, thanem inah namdang zi tawh kihelzau mang. Tua khit ciang thangsan inah, thangkhauh inah, an khauh cianga a zi teng uh ciahsak mang, tuamom mang. Tuamom hanga hong thanem leuleu inah tua pana a zite a bel tawh, tuate namdang zi, mi namdang, mi limbiate a lak kik ding tawh ci dan hong om zel zulzel. Tua bangah bang kisam hiam, ei a dinga pilna? Pasian tawh i kinai theih nadinga hihte mun dan khawng kituak thei zel mai maw? Thanem hun, thakhauh hun, tuate bang pilna kisam hiam? No zong na lungsim na dawn nop uh om in cia hanga ken hih tengah ka muh maw, hong gen leng. Hih banga thanem inah thakhauh dinga hi taleng i thanem kik zelna pen bang hang hiam cihleh, a tung inah minam dang zi na la se kei limlim leu. Tun a thakhauh uh cianga ciahsak napi inah pawlkhatte bel kik ahih cianga maw, tua pen a tua bel kik se loh nading unah a tungin tuate na vaihawm limlim kei, na ngaihsun kei henla, Pasian na dong mai leu maw, a tunginah thu khawng na ngen uh henla, thu ngen banah a nu le a pate uh zong dong henla, hih level hih zahin buaina a mun um khol keng. Tuate Pasian kiangah zi ding khawng, pasal ding khawng ngen khol lo uh ahi tam cih ka lungsim mahmah hi ve. Tuate thunget bek tawh hi lo inah, dena Sia Mung cih danah thunget bek i muan le pen, thu i nget teh ka zi ding hong pia in ci-a i ngetnget hang kuaman hong puak lo ding ahih ciangah maw, ei tha mahmah tawh zong i hanciamna kisam. Ei tha tawh zong hanciam ding, thu la ngen ding, i nu le pa zong dong ding mate. Tua pen kisam in um ing. Thu ngen ngenin i mai-ah ken khat om, Topa hih ken hong kesak ken cin i pai teitei le bel ke veve ding hi. Tua ahih ciangah ei zong hanciamna zek kisam hi. Tua khit cianginah thunget zong kisam maw? Tua hi kei muhkhiatna, no zong na muhna om in cin tuate. Pen ciang a veka kikum kik leuleu ninah paisuk lai ni. Tua le tuhun kitenna en ni. Tuhun kitenna Ezra le Nehemiah pen Nehemiah phutkhak kiten zauna thu hangin Pasian in kitenna pen thupi lak cih kician mahmah hi ci. Tuate hih tengah tenpih ding peuhmah thungetna tawh ki-ap in khentatna peuhmah Pasian dong hamtang ding hi hang ci. Tua le guai, dotna khat nupi le papi teng dong nuam veng aw. Tun nungak le tangvalte pen papite inah i hanthot ding, hanthawn thawn i cianga maw, nupi le papite inah i kiten ding, i zi ding ahi zong, i pasal ding ahi zong, thu a ngen ngeite na khut hong lam ve aw, hehpihna tawh. Thu ngente na. Veka hi phial ei maw? Veka hi ei. In hih pen Lai Siangtho tawh kituak ahi ve. Thu ngen ding tua khit ciang thu ngen bek lo ding inah ei mahmah i hanciamna zong pawl danga lutlut dingin, hawhhawh dingin, pawl sungah hawh ngei lo dingin, i zi ding pawl sung ngenngen ci zong om thei tuan lo. Tua ahih cianga thu ngen dingin hanciam zong kisam. I hanciamna tungtawna Pasian in i ngenna zong pia om maw? Tua hinah thunget ding hi ci ahi ve. Tua thu i nget le i zite pen, i pasalte pen hoih mah, hoih ta kei zong Pasian in a hoih pen dinga hong piak ahih cianga i lungkim ding hi maw? Lungkim ding. Tuate thu um lo mi a tenpih Khristian khat tawh kisai Paul genna en cian in ci. Korin masa a lian 7 a neu 10 ah Paul i gen tampi om suk ahi ve. Thu um lo zi, tua cianginah a kiteng khinsa, thu um lo zi kiteng khin ahih leh a man pen khen lo maw, khen va ciahsak thih. Ezra te dana a zi teng uh ciah kiksak lo ahi ve man. Ina hanthawn veve hi. Tua tengah a ciahte zong kiteng kei hen, a kiteng lote zong sam kik kei hen cih dan. Khat in nong simsak uh dia hih hehpihna tawh Korin masa lian 7 a neu 10 pan 17. Hakkol kikim lo i cih pen thupi mahmah ei maw? A lian 7 a neu 10 pan 17. A lian 7 a neu 10 pan 17. 17. A neisate tungah kei ngaihsutna hi lo, Topa ngaihsutna a gennop thu in, zi in a pasal ciahsan kei ta hen. A ciahsan leh zong pasal nei loin om paisuak hen. A om paisuak zawh kei leh a pasal ngei mah zuan kik hen. Pasal in a zi ma kei ta hen. A dangte tungah Topa cih hi lo, keima ngaihsutna ka gennop thu in, mi khatpeuh in thu um lo mi khat zi-in a neih leh pasal mah in nei ding a, a zi a lungkim ahih nak leh ma kei ta hen. Numei khat in thu um lo mi khat pasal in a neih leh zi mah in nei ding a, pasal a lungkim ahih nak leh ma tuan kei ta hen. Bang hang hiam cih leh thu um lo pasal pen a zi hangin thu um mi suak thei ding a, thu um lo zi pen a pasal hangin thu um mi suak thei ding hi. Tua bang hileh a tate uh thu um mi suak thei ding uh hi. Ahi zongin tua bang hi kei leh uh a tate uh thu um lo mi suak thei lo ding, thu um lo mi suak thei lo ding uh hi. Ahi zongin thu um lo zi in ahi a, thu um lo pasal in ahi zongin kikhen ding a ut leh kikhen ta uh hen. Tua bang thute ah thu um zi ahi a, thu um pasal ahi zongin a awkna ding thu om lo hi. Pasian in nuamtakin a nungta dingin a hong sap ahi hi. Thu um zi in ka pasal honkhia zo kei ning, bangci-in ci thei ding a, thu um pasal in ka zi honkhia zo kei ning, bangci-in ci thei zenzen ding ahi hiam? 17. Tua zah ci phun ni ha. Lungdam ei maw? A masa hih Paul i genna kei cih hi lo ci ei ve maw? Ama cih hi lo, Pasian i deihna a genna. Tua thupi, tua khit ciangin ah a nihna Paul i kei cih maw, ci kik ei ve. Tua zong i telsiam ding maw? Hi na, hih Lai Siangtho lui-a Nehemiah le Ezra in ah pen a zite uh masak, masak ci dia, ciah kituamomsak ci maw, tuamomsak ci zaw ni. Tuamomsak hi na, a hang hih Paul in pel ama cihna, a kitengsate ciahsak kei unla ci. Tua thu um khat hangin ah khat pen thu um mi suak thei hi ci ei ve. Tua hi ciangin ah i pawlpi sungah tua dan khong a tuak om leh bang cihsak ding hiam? A masa Ezra le Nehemiah cih maw, kikhen tuamomsak. Tu-in ah Paul i cih tuamom kei hen ci. Tua leh ei cih bang tun? En bang ci cih ding, i pawlpi sungah pawl dang ahi kei leh thu um lo mi zi khat pasal khat a nei om leh en bang cih ding i hiam? Tuate hi taka Ezra le i Nehemiah i sepna zong pen maw, thu um lo zi a paikhiatsak pah ding cih zong tua pen Lai Siangtho hi cia hoih pah hi, hoih pen pah hi cih theih nang zong pen om tuan lo hi maw ci. Ezra le Nehemiah te hun pen Pasian deihna Israel lian 10 neu 11 bangin a bawl uh hi ci. Amau tua dana bawl zong Pasian deihna hi ci. Ngaihsutpi ding khat om ei maw? Nidanga a ciahsak kik uh pen, a paikhiatsak uh zong pen Pasian deihna hi ci ei ve. Tuate hiah Paul i cihna zong dena i gen mah, tuna bang. Paul le Nehemiah te bel a hun kibang lo pen maw? Jesu a pian khit le a pian masang khit le a kibang khat. Thukhun maw? A thukhun. Thukhun kibang e. Jesu a pian khit, a pian ma bel Israel mite bel namdangte tawh kideng thei lo pen maw? Kideng thei lo ci ni e. Namdangte tawh a kibang khat le a nin dana, amahte in thupha dana a la uh pen maw? Tua Jesu hong pian khit ciang la tua dan la nawn lo zel. A kibang khat. Gen dih aw le tua bang ci. Lai Siangtho tuaktuak hi na, nidanga ten pen namdangte pen paikhia lianlian maw, mi nih in ca paikhia ci ni. Tu lama Paul i genna kei cih a cina, a kitengsate la tua dan paikhiat ding pen aman tha pia lo ahi ve. Tua i ciang bang a ci tam ci. Amau Israel-te bukpi lakah zong hi 113 bekin ciahsak ci ven maw? A vekpi het lo in tua a dangte bel a zui, a pasal biakna teng a zuihpih teng hi ding a, tua lo a zui nuam lo taktak teng mah a kikhen hi ding ahih ciang. Tu hun a te zong mi ciat le a pasal biakna a zuihpihte bel bang a mawh ding hiam te bang ci le ding hi. Kei ut na. Tina khat veng sim pha ning hih. Korin masa lian 7 a neu 10, zi nei pasal neite tungah kei thukham hi lo. Hih pen Paul i ci ahi hang ama thukham hi lo. Pasian thukham in zi na pasal ma kei hen ci ve. A mak le pasal dang nei loin om hen, ahih kei leh a pasal tawh kilemin om kik hen, pasal in zong a zi ma kei hen. Tua hi maw? Paul i ci bel thu-um mi sungte bel a gen na mai dang haw. Thu-um, thupi. Thupi ziate ken namdang zi ahi Indonesia te kong lal lo in a, tua ka zi tawh nei om khawm mawk ka hi ciang a, biakna zong pai khawm thei ka hi ciang a, tua sungah kikhen ding pen Paul i thugen hi. In a, hih Ezra le Nehemiah te pen thu-um lote, Indonesia te pen i ding khat hi peuhmah hi. Tua pen amau te veve kha mawk ka hi ciang a, lungsim khauh tak tawh gamtang in a, thu-um mi khat uh a kitenpih le bel Ezra te hong buai kei ve. Thu-um lo mi khat te tawh kiten ding pen hahtang a ngaihsun mawk ka hi ciang a, kikhen zaw bawn tung ciang. Paul nasepna minam dangte ci leng maw, Pasian thu um lo mite la a sem ci leng. Ahi ta. Pasian thu umte ahi ta. Ka sian gen nop penpen ahi leh Jesu ma le Jesu khit pian dan khat a om in mate. Dena gen mah bangin ah, Paul le dena Nehemiah, Ezra te themkhat kibang lo maw. Hih Nehemiah te, Ezra te pen amau kumpi zong hi maw. Thuneihna, o le dan pia thei e. Kibang lo. Ahi hang Paul te pen ahi leh missionary taktak cinin. Ahi hang Pasian thu sungah bel a kilamdanna om tuan kei. In ah hih Jesu hong suah ma le mate a sih khit cinin ah, tua tawh kisai in ah upna le Lai Siangtho thukhun tawh kisai in ah bangmah bangmah tua pen a kilamdanna om lo. Ci ni maw, a kilamdanna om lo. Amah pen leitung mite khempeuh le mate a piansaknate tankhia ding suak hi lel in tua thukhun puahpha ding a ci khawng a hong pai hi lo. Ki-ukna puahpha ding zong hi tuan lo maw. Ki-itna khangsak ding hi zaw in. Jesu suah ma le khit in ah bangmah i Lai Siangtho bupi a teh tuate hi zaw lo maw, ama i hong paina bulpi pen. In, den a i gen mah, Nehemiah te kumpi thunei mah, aana nei maw. Ut leh thongkia thei, ut leh dan pia thei, tua mana na tua ci lai uh leh kik ciang cia hong dop bawl lo ding cia nungkal a i sinna zong om e maw. In, a ci mah bangin hih inn ah pen, den a Kap Sian ci mah bangin ah Jesu mah le khit tawh kisai lo a, a hang Jesu khit ciangin ah a zai zaw bang om hiam cih leh Jesu sungah numei pasal om nawn lo, mate, Judah mi, sila mi ci bang om nawn lo ci hi in ah, a hangin ah kideidanna ci hi zaw in ah tanglai amau, den a Kap Sian ci i Israel ten huate teng cih thadah mate, ho zong ho nuam lo cih pen amau i Judah lungsim ngeina hi a, a hang Lai Siangtho i deihdan hi lo. Tua leuleu maw, Lai Siangtho i hilh i sak le tua leuleu amau Judah te i ngeina khat amau pianzia ci ni maw. Tua zong a hoih sa lo, Topa Jesu in a na taitai, a na hanhan. In ah i Paul a pen ahih leh kicing le zong kitel kician sa hi. Mate, kicing zong kitel kician hi. Ci mai lo dia tom in ah, i gen nop tam in i hun tawm in ah. Tua le Jesu ma ci le Nehemiah te hun lai ci le maw, Mosi thukham ding ci le tua lai, Mosi thukham ci le Jesu khit ciangin ah tua hun Mosi thukham teng a kizui nawn lo mai ni maw, tuni a tam zaw. Jesu hong pai ciangin ah a bang khat pan hi ci in ah tua ma bel Israel mite in a zui tangtang ve, a zui kei leh Pasian in a man dan pia tangtang ci leh tua kibang veve maw. I Mosi thukham i cih takteh gen leng sawt to zel ven cin. Mosi thukham lakah i zuih theih ding a hoih tampi om ding cih ciang Mosi thukham i cih takteh Mosi a bek hi tuan loin Pasian in ah a mite a makaih nadinga, a cidam nading, a khansau nading, a kilem nading uh zong hi lai maw, mihon a i ciah kilem nading. Tua donga a hilh hi in ah, tua khempeuh tuni a zong Mosi thukham ciang i zat i zuih zong om dei ve. In a diakdiak a Mosi thukham i cih takteh, a diak a a bei a kizang nawn lo, kul nawn lo pen zehtan thukham in ah Jesu lim kawk teng ci leng a oltam cing. Jesu hong si ding hi cih mate, tua a lim Jesu kawk khol a, ahi teng pen Jesu hong si khit takteh kawk kul nawn lo, si khin ta i ciah tua teng pen a kul nawn lo danin gen leng a tom thei pen tam cing ei. Dina sia, Pa Mung cih le Sia Pang cih pen Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak pen, Lai Siangtho Lui hun a a mawh khat peuh pen kideng lum pahpah hi a hang, Lai Siangtho Thak ciangin ah a mawh khat om leh tang le tahum kipo khawmsakin thu kikhen pahpah lo hi ve. Ka cihte ngeina dan khat maw? A Lai Siangtho ah bel kiban napi in a hang amau i ngeina zuih dan khat kibang lo hi ve. A nih uh a mawh tuak mah, Lai Siangtho Lui a mawhte pen mawh mah, Lai Siangtho Thak a te zong mawh mah, a hang a mi khat tawh a mawh leh tua Lai Siangtho Lui a pen suang tawh den lup pen Lai Siangtho Lui ah a hun uh ah maw, amau i ngeina tua dan hi in. A hang Lai Siangtho Thak te pen mi khat om leh deng pahpah lo in ah a mawh tang le tahum po khawmsak phot un ci phot ahi ve maw, tua dan. In ah i ngeina khat kibang lo ci ni. A taktak a, hi tak a pa zong a mawh mai ve, si mah ding, a mawhna tawh si mah ding a hang dan pia pahpah kei cih khat, tua khat hong phawksak nuam ing ei. Tua khit ciangin ah hih kitenna thu um lo tawh kitenna pen hih tengah hong sim ning maw? Thu um lo, Korin nihna a lian 6 a neu 14na. Thu um lo tawh kiteng kei uh liang, ko kikim lo hakkol puakhawm kei un ci. Tua bang tawh a kitengte zong Pasian in a kithuman ding uh hanthawn veve hi ci. Pasian in ama deihna lehlam ah na pai phial zongin huhna nget huhna nget nak leh hong huh ding hi. Ahi hang ei ut bangbanga om leng aman hong huh lelin hi cih ngaihsut ding hi lo zaw hi ci. Kiniamkhiat tawh thum leng aman hong za den hi ci. Hih dana thu um lo tawh a kitengsate zong pen a thahat lote maw, thahat lo, thu um lo ahi hanga hong langpan lote, dena ka cih dana hong langpan lote ciang pen paikhiatsak tuak kei mai maw. Hih dena 113te hih Israel mihon lakah a vekua mawh khin tuak a ve. Makaipite zong mawh, makaipi le siampite zong mawh, tua mawh bang hi ci ahih ciang a vekua hi ding ahi ve. Tua lakah 113 bek inah paikhiasak ahih cianga tua pen bel pawlkhatte in bel hong zui mah nung cih tuak ahi ve maw, ka um maw. Ci kei le pen 113 bek Israel mite laka gamdang zi nei om lo ding ahi ve. Tua ahih cianga a langpan lote maw, tha a piak kei le zong a langpan lote pen paikhiasak lo tuak uh ahi ve. Zui lo ding, no pawl ah hong suak lo ding a cite bel a hawlkhia uh hi tuak. A taktaka tua pen Lai Siangtho deihna mah ahi ve. Na khut in ah hong mawhsak leh khut kim khe kim a hell khuk na tun sang khut tawng khe tawng in ah vangam tung lecin ci ahi ve. Tua banga zi nei a hell khuk kitun sanga i zi teng lakhia dingin ei tung le hang. Cihnopna dena 113 in langpan hi tuak maw. Dena na cih nong donna na tel siamna tua. Tuate in langpan a hang hih Paul i cihna a te in pen mi gamdang, mi namdang numei khat, pasal khat pen a pasal hang a numei hangin ah thu um mi suak thei hi ci ahih cianga hih pen langpan khol lo hi tuak ahi ve. A suah nai lo zenzen ha langpan lo hi tuak maw. Cihnopna a thu ah pen kibang napi in ah i a taktaka a deih lohna pen kibat hang a mi in hih tuat cianga langpan lo hi ve. Tuak maw. Tuate a langpante bel ciahsak a ciah le zong bel kik nawn lo ding hi, khensuak ding hi ci. Tua pen dena nupa ahihna bulpi hong gen kik leng. Nupa ahihna bulpi pen bang kha lama a huh ding le a dangdangte a panpih ding, a huh ding, a panpih ding ci teh. Tua a panpih zo kei le zong a dal lo, a kham lo, a langpan lote ciang pen maisak tuak ei maw Paul in ah. Ahi zongin ah hih teng a langpan leu bel Paul in zong maisak tuan in om keng, hawlkhia lel in om in kei up maw maw. Ina tun dena na cih pen tua dan in hong dawng pong ing ei. Ina na deih dan ahi kei phial zo. Tuate numeite pasalte zong, numeite in zong i pawl sungah tha i piak zawh kei langpan kei leng tua pen hong kimaisak zo in te maw. Ina a taka tha pia dinga Pasian hong deih hong bawl hi ina Eden huanah a huh ding maw, a panpih dinga hong bawl hi napi in i panpih i huh zawh kei le tha pia langpan lo ding ciang tua thupi. I langpan bel dena dan mah suak thei maw. Ina tua ahih manin hiah tawpna lamah sepna pen biakpiakna taktak hi ci. Hih Pasian hong piak nasep i sep pen biakpiakna hi ci. Thungetna, lasakna, thugenna bek biakpiakna lo. Pasian in ei bang nasep hong pia hiam cih laihilh sangsia bang hih le zong tua i laihilh hoih taka citak taka i nasep i zi le i tate nuntak nadinga mi khutnuai-a ansai-a hoih taka dik taka i nasep zong tua pen Pasian nasepna mah hi a ci nuam hi ngei maw. Bang hang hiam cih leh Paul in a genna a innkuanpih a vak nuam lote pen thu um lote sangin hoih lo zaw hi ci ve. A en nuam lo, innkuanpih u le nau sanggamte a vak nuam lo, a en nuam lote pen thu um lote sangin ah sia zaw hi ci. Tua hi ciangin ah bangbang nasem zongin ah hoih taka citak tak le thuman taka i nasep khat pen i sep ding. Tua Pasian hong piak nasep khat maw. Guitar tumten zong hoih taka tum, inn phiatte in zong hoih tak a hih pen na kheh thugen bek hi lo, lasak bek hi lo, tua pen Pasian nasep taktak hi cih tua hong gen beh nuam ing. Tua khit ciangin ah Pasian deih banga i hih loh cianga a gu le thumanna i thuphate maw, tuate gel pen Pasian hong lak khawmkhawm hi. Tua i lesson sinnate ah Pasian thu a zuite pen hoihtakin ah haksatna, gentheihna, saltannate om lo. Ahi hangin ah Pasian thu a nial man un ah, thuhilhnate a man loh man un ah, saltang in ah, mi khut nuai-ah om in ah, nuntakna haksate tampi upna tawh kigamlatna maw, Pasian tawh kinaina om lohnate hong phawksak hi. Tua ahih ciangin ah hih bangin ah kitenkhelhna a om leh i pawlpi ah koici panpih thei ding i hi hiam maw? Tua pen a kitengkhialte i panpih nadinga thungetpih ding, va hilh ding, bangci ding maw mate. Tuate i ngaihsut kawmin ah a kiteng nai lote in ah, a nei nai lote in ah hih bang a om loh nadinga i dalkholh pen hoih penpen, leitunga zatui a hoih penpen in ah bang hiam cih leh i nat ma a i kidal pen a hoih penpen hi maw? I nat cianga i nek in pen damna khat hong pia kha, thu dang khatah siatna na pia hi ve. Tua ahih ciangin ah kunai khawng nat tun mahmah in ah, i nat tut, kunai le cisaza khawng i nat tun mah ciang i nek hangin ah i nat tutna a dam zenzen hang i gil pia dingin pen siatna khat na pia veve ci dan ahi ve. Tua ahih ciangin ah leitunga zatui hoih penpen, a nat ma i kidalkholh pen hoih pen. Tua ahih ciangin ah hih takah milim biate tawh i kitenzau loh nadinga, tua pana buaina pan i kikep theih nadinga kidalkholh hoih pen hi. A ki-omsate in zong hoihtakin ah hanciam in ah Pasian kiangah i tut theih nang maw? Tua pen hong gen nuam ing ei. Gen nop valval om na leh, om nawn kente maw? Tua zah ci-in ah hi a tel siam ding le a zui siam dingin Topa in mimal khat ciat thupha hong buaksuk ciat ta hen. Tuna kamngah genna le lasakna naupangte tung pana ngai hi ni. My sunshine, my only sunshine, you make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. Kamngah genna le lasakna hong neisak sang naupangte tawh lungdam mahmah hang. Tuna thuzaksakna hong nei ning. Tua Sabbath School sumpi pen 168. Ciana mai hun gelna hong zasak ning. Hun up dingin ah Lia Ngaih Cing, la pawl hong saksak dingin ah Ngai Nu. Kamdang tang thugenna hong neihsak dingin ah Tang Kim Pu. Lesson sia dingin ah Sia Thu Mung. Tua ciana birthday la hong saksak dingin ah Lia Nu Cing. Speaker dingin ah Pa Khup. Tua teng hi inteh. Tawpna, hun zawh lungdam kohna hong neihsak dingin ah lesson siapa mah a cial ing. Tawpna la dingin ah 153, Gupkhiat ka hih nungsang. Zi hi. Lai mu le ding lamin a sakhawm ni. Ken nei khin tang ka sak nop la, gupkhiat ka hih nungsang. Ka kumpi honpa phatna la, gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang, ama min tawh vanglian ning. Gupkhiat ka hih nungsang, ka honpa minin ka vanglian ding. Ken nei hong lungkimsak Khazih, gupkhiat ka hih nungsang. Ama deih bek ka bawl dingin, gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang, ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hih nungsang, ka honpa minin ka vanglian ding. Ken nei kitel teci panna, gupkhiat ka hih nungsang. Beisa launa le uplahna, gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang, ama min tawh vanglian ning. Gupkhiat ka hih nungsang, ka honpa minin ka vanglian ding. Ken nei kei a dingin muanpi, gupkhiat ka hih nungsang. Tua a tawntung ka um ding hi, gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang, ama min tawh vanglian ning. Gupkhiat ka hih nungsang, ka honpa minin ka vanglian ning. Itna hehpihna tawh hong kem van a sang pen a om kong biak uh Topa, Topa zingsang a kong ngetnate uh nong san manin, nangma thu kikupnate le nangma minphatnate zing hunte nong gualzawhpih manun lungdam thu hong ko ung. Topa, hih hun sunga ka thugente uh, ka kikupte uh in nangmah tawh kinaizawkna ka neih theih nadingun ka mailam nuntakna uh ah zatsiamna le teltheihnate nong guat tawntung ding deihin nong gualzawhpihsa hunte lungdamin Topa Jesu min suangin ka neih lai hunte zong nong makaih zel dingin kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Guai, maikal pen kum bei maw? Kal tawp nai tai manin ah kuata cin ni birthday la zong om ding, suah ni, December ahi zongin a mate, November, October cih dan a suak teng khempeuh zong birthday thok om dih manin ah tuate ah zong kimtaka i kikhop theih nadingin ah kihanthawn ni in ah, tua khit ciangin ah nunga i Jubilee puan maw, pia nai lote in zong Sayen pen kum bei ma hoihtaka kisiangsak om ahih manin ah a manlang penpen a nong piak nadingin ah Jesu min tawh hih lai mun panin